Пуласлӑх ҫинчен маларах шутласа хумалла. Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем те тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. 2024 ҫулта Чӑваш Республикинчи агропромышленноҫ комплексӗпе ялсене аталантарасси ҫине миҫе тенкӗ каяссине палӑртнӑ. Ҫитес ҫулталӑкра Чӑваш Ен 90 миллиард тенке яхӑн тупӑш тӑвасшӑн. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫакӑ 12 процента яхӑн нумайрах. Палӑртнӑ укҫаран 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ 2024-мӗш ҫулта республикӑри ял хуҫалӑхпа агропромышленноҫ комплексне аталантарма кайӗ. Вӗсенчен 900 миллион тенкӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ пулӗ. Укҫан чи пысӑк пайӗпе ял хуҫалӑхра усӑ куракан техникӑпа хатӗрсем туянӗҫ. 409 миллион тенкӗпе сӗтрен тӗрлӗ ҫимӗҫ тӑвӗҫ. Харпӑр хушма хуҫалӑхсене те пулӑшса тӑраҫҫӗ. Вӗсем валли уйӑрнӑ 225 миллион тенкӗ те ӗҫе кӗрӗ. Ӑратлӑ выльӑхран усси чылай. Вӗсене ӗрчетсен тупӑшӗ аван пулать. Ҫавӑнпа выльӑх-чӗрлӗхе ҫитӗнтерме 209 миллион тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Ял территорийӗсене те йӗркене кӗртеҫҫӗ. Вӗсенче хӑтлӑх тума 560 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫакна ятарлӑ проектсене пурнӑҫлама тата ял ипотекине те ярӗҫ. Кунсӑр пуҫне ҫак укҫапа Чӑваш Енре ҫуртсем те хӑпартӗҫ. Ҫитес ҫул тӑкакӗ вара мӗн чул пулӗ-ши? Кӑна та пӑхса тухнӑ. Вӑл 91 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ҫакӑ 2022 ҫултан 10 процента яхӑн ытларах пулӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.